الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملوا السلسلة ديال الدروس ديالنا إن شاء الله ديال لو ميكروسوفت وورد. نحاولوا نرجعوا لو تكست ديالنا كما مكتوب النهار الأول. دونك 3 كليك pour sélectionner tout le texte. Alors باش نحيدوا هاد السولينيوم او ميم طون لي كولور اي ليسباسمون اونتر لي باراغراف، نحاولوا نسترجعوا هادشي كامل. دونك عندي اريال نحاولوا نرجعوا افيك كاليبري. لا طاي لاحظوا عندي هنا ما كتبان حتى حاجه باسكو لو تكست كاين لو تيتر اللي مكتوب اون تاي، لو تكست افيك اون اوتر تاي، دونك il affiche rien. دونك يمكن لي نحتاج نختار لا تاي 11 باش يرجع لو تكست ديالي كله افيك لا تاي 11. دو ميم الا كان عندي لو تكست او لا اون بارتي دو تكست كاينه بالكغا، نحاول نمشي للجي سامبل كليك، وإلا كانت شاعله بلورونج نعاود نبرك مره اخرى كنرجع لو تكست ديالي نون غرا. ميم شوز بالنسبه لايطاليك، الا كانت شي حاجه ايطاليك يمكن لها تحيد حتى كنرجع ايطاليك ديزاكتيفي. ميم شوز بور سولينيومون، جو كليك دونك سولينيومون اكتيفي، نبرك مره اخرى دونك ما بقى حتى شي سولينيومون. بالنسبه لي كولور je choisis à partir de la flèche ديال A couleur automatique. Et pour l'alignement de le texte à gauche. Et pour paragraphe يمكن لي نرجع le retrait هنا 0 avant et 0 après. De première ligne aucun. Avant le texte نخلي 12 et même chose après c'est 12. Interline c'est simple et je valide par OK. OK بقى ليا نرجع هاد deuxième paragraphe en majuscule en minuscule. Donc c'est police. غادي نلقى هنا petite majuscule, je dois la désactiver. Voilà ها هو لو تكست ديالي اي نورمال. شنو غادي نطبقو؟ دونك عندي هنا بالنسبه لو تكست الي كومبوزي من 4 ديال لي باراغراف. بغيت chaque paragraphe sera numéroté, soit commence par un puce ou là par des numéros. Donc je sélectionne les paragraphes sans titre ويمكن لي نختار هنا عندي بالنسبه لي بوس. الا بركت على هاد بوس ديريكتومون غادي يعطينا اخر بوس اوتيليزي اللي هما لي بوين. وإلا بغيت نبدل جو بو شوازير دونك دي بوس كو جو ديزير، باغ اكزومبل هاد المربعات او لا لي ديسك. ولكن الا ما عجبني حتى شي بوس دونك يمكن لي نمشي vers définir une puce. simple clic على définir une puce، وهنا عندي يا اما نختار دي زيماج او لا نختار دي سامبول او لا جو بو موديفي ميم بوليس ديال بوس. شنو هو بوليس؟ يعني كيفاش نبدل لا طاي ديالو لا كولور ديالو. دونك عندي هنا بوليس وغادي نختار couleur de police, par exemple la couleur rouge foncé, soulignement blanche, et je valide par OK. Donc là في l'aperçu déjà il a بغينا نبدلو la taille ديالو. donc voilà la taille, je choisis par exemple la taille 16 et je clique sur OK. Et voilà notre puce كتبدل la taille ديالو et même chose la couleur. Et là, on a le puce, si je veux la modifier, donc je peux choisir, comme on a définir une puce, et même chose, indiquer les images. Donc il y a des images sous forme de puce, voilà les carreaux, et voilà notre image. Maintenant, le symbole là, OK, simple clic, et je clique sur OK, et OK. Donc, ce sont des images standards. Il y a d'autres puces. Donc je peux choisir définir une puce et je peux choisir les symboles. donc هنا كيدخل ليا مجموعه لي سامبول. يمكن لي نمشي اون با، كاين عندي ويدين 3 ويدين 2 وكاين ويدين. و à partir من هاد لي puces je peux choisir par exemple ce puce là et je valide par OK et une autre fois valider par OK.
De même, et là, Brena, les puces, on peut utiliser les numéros ou la numérotation. Donc, à côté de puce, vous avez numérotation. Simple clic à la bouton, donc elle va nous afficher la numérotation utilisée dernièrement. Léoma, la numérotation 1, 2, 3. Donc, elle a commencé par 2. Parce qu'il y a quelque chose qui a désactivé ici. Qui va changer à donc ranger, sélectionner tout. وغادي نمشي vers police وغادي نلقى هنا masqué كاين شي حاجه déjà masqué. OK, la voilà déjà masqué et numéroté par 1. بغينا نحيدوها donc je peux aller vers la fin وغادي نستعملوا la touche d'effacement. Et voilà, notre premier puce sera commencé maintenant à partir de numéro 1 ou la A ou la bien sûr à l'حساب البوس ou le numéro que j'ai utilisé. مثلا il استعمل الارقام donc c'est 1 2 3 jusqu'à 4. وإلا بغينا نستعملو d'autres caractères comme les caractères alphabétiques ou les chiffres romains en majuscule, en minuscule. Donc مثلا en minuscule, donc voilà, vous avez le I, 2I, 3I, IV, c'est numéro 4. Et de même, les puces, je peux modifier leur couleur. Donc, simple clic et définir la valeur de numérotation. Ou là, modifier, définir nouveau format. C'est nouveau format. Vous voyez ici, c'est le I. Et vous pouvez choisir un autre format. 1, 2, 3, premier, 0, 1, 0, 2. Et vous pouvez modifier leur police en même temps. Donc, couleur de police et soulignement de police, il existe. Et même chose pour la taille. Donc, maintenant, je vais la couleur en rouge et je clique sur OK et je valide par OK. Donc, vous voyez 01, 02, 03 et 04. وإلى الدرس المقبل والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.